Shalom mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda. Arapken kami maka Kata Dibata tetap jadi pergegeh semangat man banta i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. I bas wari enda, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, 1 Korinti 16 ayat 5 seh 12, bagenda Kata Dibata. Tapi sope si de mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Ate kami lako ndengkehken KataNdu si badia. Sampati kami Tuhan lako ngantusisa, berekenNdulah gegehNdu si mbaru e, kuasa KesahNdu e, segelah tuhu-tuhu KataNdu e banci ka angka kami dingen ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Endam kami Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 1 Korinti 16 ayat 5 seh 12, bagenda Kata Dibata. Aku reh ndahi kam kenca kusiari Makedoni, sebab ateku reh arah Makedoni. Ndekah sitik ateku ras kam, banci jadi kidekah musim bergeh. Alu bage banci aku iperberkatndu guna nerusken perdalanenku, ntah ku ja gia pagi aku lawes. Ateku min i bas kerehenku ndahi kam, ola aku singgah saja. Ngarap aku banci ndekah sitik ras kam, adi ibere Tuhan. Tapi seh ngayak wari Pentakosta, i Epesus enda aku lebe. Sebab enggo talang pintun si mbelang man bangku, guna ndahiken dahin si erguna, guna nterem pe si ngelawan. Adi reh Timotius, alo-alolah ia, gelah ola metumbur iakapna, sebab ia pe erdahin guna Tuhan, bali ras aku. Ola ise pe mekarus nandangi ia, tapi perberkatlah ia, gelah mejuah-juah ia i bas nerusken perdalanenna, maka banci ia mulihken ndahi aku, sebab aku ngarapken kerehenna ras senina-senina si deban. Kerna seninanta Apolos, enggo piga-piga kali kupindoken gelah reh ia ndahi kam, ras kerina senina-senina si deban, tapi seh asa genduari la ia nggit. Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli, tentu reh nge ia ndahi kam. Kekelengen ni Dibata, adi siidah kuga akan ketedehen Rasul Paulus nandangi perpulungen Korinti, gelah banci ia reh ku tengah-tengah perpulungen e, guna mpegegehi perpulungen, guna banci nampati ia dalam berbagai pemahaman-pemahaman si mungkin saja tengah-tengah perpulungen Korinti tupung paksa si de perlu untuk banci kembali ipetegas, segelah tetap perpulungen Korinti tetap megegeh i bas pengajaren kerna Kristus Yesus. Si angka kuga kecibal perpulungen Korinti. Perpulungen si erbage-bage i bas tengah-tengah perpulungen e. Janah melala pe si jadi pergumulen, penungkunen perpulungen kerna kiniteken Kristen. E maka nina Rasul Paulus, "Aku reh ndahi kam kenca kusiari Makedoni." Artina bahwa ngatakensa Rasul Paulus Tupung paksa si e sangat peduli nandangi akan kerina kecibal perpulungen. Terlebih-lebih perpulungen si enggo ka pernah isiarina. Tapi nina ngatakensa, "La aku minter reh, sebab aku singgah lebe arah Makedonia." Ertina bahwa Rasul Paulus akan datang, tetapi singgah ia lebe i bas Makedonia. Sebab arah e ateku reh ku kam, sebab ndekah ateku tading ras kam. Kekelengen ni Dibata si badia, mungkin saja i bas kerehen Rasul Paulus, adi sinen ayat 1 seh 4, banci jadi hubungenna kerna penampat perpulungen nandangi penampat ku bas perpulungen i bas Jerusalem. Tapi la terjem e ngenca, sebab nina, "La ateku singgah saja." Ertina labo hanya untuk bisa meminta akan penampat e, tapi ateku ndekah tading ras kam, mungkin selama musim bergeh. Ertina bahwa kerehenku e akan reh guna banci mpegegehi kam, menguatkan kam i bas kiniteken nandangi Kristus Yesus, i bas kerina pergumulan atau bas kerina ajaren-ajaren si mungkin lit bas perpulungen Korinti, si banci erbahas si menjadi tantangan dalam kiniteken perpulungen Korinti. Saja nina bahwa seh ngayak wari Pentakosta i Epesus enda aku lebe. Ertina dah kam detail kal Rasul Paulus enda nuriken kerna perdalanenna. Gelah perpulungen e pe la nungkun-nungkun. Tetapi perpulungen e pe ngidahsa betapa tedehna ate Rasul Paulus nandangi kerina perpulungen-perpulungen si enggo nandai Kristus Yesus i tengah-tengah kegeluhenna. Kekelengen ni Dibata, kerehen Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Korinti, guna banci mpegegehi kiniteken perpulungen e. Bage ka pe, gelah banci min iperberkatndu aku nerusken perdalanenku, ntah ku ja gia pagi aku lawes. Enda ngatakensa bahwa segelah min perpulungen Korinti e pe banci ka min tetap peduli nandangi perpulungen si deban si perlu man sampaten. Labo guna dirina, artina perberkatndu e, mengutus e, labo hanya untuk perlengkapan apa yang dibutuhkan oleh Rasul Paulus. Tetapi justru si nipindo Rasul Paulus adalah penampat segelah perpulungen Korinti, peduli nandangi perpulungen Judea, perpulungen si perlu man sampaten tupung paksa si e. Kekelengen ni Dibata, adi siidah uga tedehna atena, uga semangat Rasul Paulus i bas nuriken kerna Kata Dibata, bas kerina ingan gelah kalak banci nandai Kristus, gelah banci perpulungen e megegeh i bas kiniteken man Kristus. Luar biasa. Adi siidah genduari kinata i tengah-tengah kegeluhenta, dalam zaman yang sudah modern ini, di dalam zaman si mungkin saja dengan teknologi si enggo sungguh sangat canggih sekali, banci e jadi perenungen man banta, masih adakah semangat seperti Rasul Paulus enda guna banci mberitaken kerna Kata Dibata? Atau banci jadi tengah-tengah geluhta pe, cukuplah saya, begitu. Cukuplah aku i bas kinitekenku man Tuhan. Cukuplah keluargangku. Tetapi kekelengen ni Dibata arah enda ncidahken semangat Rasul Paulus e i bas mberitaken kerna Kata Dibata e, e pe min jadi semangat i bas kita. Walaupun mungkin saja kita la banci bagi ia ndahi kuta-kuta si deban, tapi semangatna e banci menjadi semangat dalam diri kita. Ertina, si lit waktuna ia si berangkat, tapi aku la lit waktuku, tetapi aku banci arah kinilitenku e, arah e ka aku muat bagin. Segelah kerina kalak banci ipegegehi alu Kata Dibata. Kekelengen ni Dibata. I bas jaman genduari banci jadi semakin berkurang kalak si terpanggil untuk meritaken kerna Kata Dibata. Karena banci jadi dalam pemikiran semua sudah tahu akan Kristus, semua orang sudah punya kiniteken. E maka lanai bo perlu aku erkata kerna Yesus Kristus. Janah karna kelemahen si bagenda rupa, banci erbahanca anak-anakta si genduari enda ras kita, e pe pagi banci lanai megegeh kinitekenna. E maka kekelengen ni Dibata si banci sidah arah teks enda, si pemena ndai Rasul Paulus begitu rindu dan semangat di dalam memberitaken kerna Kata Dibata. Ia singgah i Makedoni, dahina perpulungen Korinti, janah i je pe tading ia guna banci mpegegehi kiniteken perpulungen Korinti. Janah la terjeng i je kekelengen ni Dibata. Tapi nina, "Adi reh Timotius, alo-alolah ia, gelah ola metumbur iakapna, sebab ia pe erdahin guna Tuhan." Artina bahwa Rasul Paulus tidak hanya memikirkan tentang dirina, tapi tentang kalak si deban pe si muat bagin i bas mberitaken kerna Kata Dibata. Keleng atena e luar biasa nandangi kalak si muat bagin i bas mberitaken Kata Dibata. Alo-alolah ia, gelah ola metumbur akapna. Jadi kekelengen ni Dibata, di dalam kita mengambil bagian i bas mberitaken kerna Kata Dibata e, melala damparna. La terjeng kita yang datang, la terjeng materi yang si bas lakuken. Tetapi di dalam kita menyemangati, di dalam kita ngergai kalak si mberitaken kerna Kata Dibata e pe, e pe jadi motivasi man turang seninanta si muat bagin bas mberitaken Kata Dibata. Segelah lit pe tantangen si mberat ialamina, tapi dari motivasi-motivasi dari kita ia pe terus semangat i bas mberitakensa. Janah kekelengen ni Dibata, seninanta Apolos pe enggo piga-piga kali kusuruh, tapi langa lit waktuna. Artina dia menghargai akan peberita Injil si deban. Apolos labo la nggit reh, saja ngenca guna njaga perpulungen e, la terjadi perpecahen, aku arah Apolos, aku arah Paulus, e me sura-surana guna njaga kiniersadan perpulungen. Kekelengen ni Dibata. Arah enda banci siidah ndai, sipeduaken ndai uga kita banci muat bagin untuk menghargai, memotivasi kalak si muat bagin di dalam memberitaken Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Janah si terakhir, si peteluken adalah uga kita banci dalam setiap keadaan kita terus menjaga kiniersadanta. Segelah arah kiniersadanta pe, amin pe berbeda kita sada ras si debanna, e pe banci jadi perberita si meriah man kalak si deban. Jadi kekelengen ni Dibata, aku reh ndahi kam. Artina, Rasul Paulus ndai reh ndahi perpulungen Korinti untuk menguatkan perpulungen e i bas kinitekenna man Tuhan, bage pe ngajuk perpulungen Korinti, gelah banci muat bagin nampati perpulungen si deban. Bage ka kita tengah-tengah kegeluhenta. I bas temanta e kurang megegeh, aku reh ndahi kam, guna mpegegehi kam. I bas teman-temanta langa nandai Kristus, aku reh ndahi kam, guna kam banci nandai Kristus. Bage ka pe, i bas la lit waktunta, biarlah tetap si motivasi, si buat bagin, guna terus terjadi pemberitaan Injil i ja pe kita tading. Tuhanlah ermulia i tengah-tengah doni enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas katandu si badia si enggo dengkehken kami. Sampati kami guna ngantusi katandu enda.